ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានថ្នាំឱសថបុរាណមួយប្រភេទទៀតហើយដែលអាចជួយដល់បងប្អូនបរោះៗបាទដែលកំពុងមានបញ្ហារឿងខ្សោយបាទពេលដែលយើងកាន់អាយុកាន់តែច្រើនបាទអាវុធរបស់យើងក៏កាន់តែខ្សោយទៅខ្សោយទៅហើយបាទមិនថាបងប្អូនមិនថាខ្ញុំនោះទេបាទ តើតែយើងរកថ្នាំបាទមកប៉ះពើបាទទៅធ្វើឲ្យអូនតួយរបស់យើងនឹងបាទខ្លាំងខ្លាឡើងមកវិញអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានដើមថ្នាំអសបុរាណមួយដែលមានឈ្មោះថាដើមបាទនិយាយឲ្យសុភាពរៀបសារទៅគឺដើមអូនតួយបាទបើកមួកបាទ បាទខ្ញុំនិយាយឲ្យសុភាពបន្តិចព្រោះអីបើសិនជានិយាយតាមឈ្មោះរបស់គេហៅហ្នឹងប្រកាសជាក្រុមហ៊ុន YouTube ហ្នឹងគឺ block វីដេអូរបស់ខ្ញុំចោលជាក់ជាពុំខានទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមនិយាយកាត់ៗទៅកុំឲ្យពាក្យហ្នឹងអសរោះធ្វើឲ្យគេ block វីដេអូ ចោលបាទអញ្ចឹងតើតើនឹងដើមអូនតូចបើកមួកនេះបាទ បងប្អូនខ្លះក៏ស្គាល់បងប្អូនខ្លះក៏មិនទាន់បានស្គាល់ថាអត្ថប្រយោជន៍របស់ដើមអូនតូចបើកមួកនេះរូបរាងដូចយ៉ាងម្តេចបាទហើយវាមានសព្ទគុណបាទវាមានអត្ថប្រយោជន៍បានទៅជួយដល់សរីរាង្គកាយយើងអ្វីខ្លះបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមបងប្អូនអញ្ជើញទៅទស្សនាដើមអូនតូចបើកមួកនេះជាមួយនឹងខ្ញុំដូចតទៅ បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកដើមអូនតូចបើកមួកបាទដើម្បីយកមកជួយដល់បងប្អូនបរោះៗដែលកំពុងមានបញ្ហាខ្សោយរឿងអូនតូចបាទដើមអូនតូចបើកមួកនេះបាទមិនថាផ្លែមិនថាផ្កាមិនថាស្លឹកឬមិនថាដើមមិនថារឹសនោះទេបាទសិតសឹងតែមានប្រយោជន៍គ្រប់ចំណុចទាំងអស់បាទអញ្ចឹងដំបូងខ្ញុំសូមលើកយកអត្ថប្រយោជន៍តាក់ទងនឹង បញ្ហាអូនតូចមុនសិនបាទដំបូងបងប្អូនគ្រាន់តែទោះយកសម្បកបាទដើមរបស់វាហើយចំនួនមួយក្តាប់ដៃទៅបន្ទាប់មកយើងយកទៅដាំទឹកចំនួន1លីត្រឬក៏1លីត្រកន្លះបាទយើងរំងាស់ឲ្យបាន 7-8 នាទីឬក៏10 នាទីទៅចាំបងប្អូនយកមកទទួលទានរីឯការទទួលទានមិនកំណត់ទេបងប្អូនចង់ញ៉ាំពេលណាម៉ោងណាក៏បានដែរបាទឲ្យតែស្រេកយើងផឹកទៅ ដើមសម្បកបាទអូនតូចបើកមួកនេះបាទវាមានអត្ថប្រយោជន៍ជួយឲ្យអូនតូចរបស់យើងហ្នឹងបាទរឹងមាំបាទស្ទុះស្ទាខ្លាំងក្លាមានន័យថាទៅប្រយុទ្ធនៅសមរភូមិពេលណាហ្នឹងគឺឈ្នះតែម្ដងមានន័យថាធ្លាប់តែប្រយុទ្ធបាទនៅសមរភូមិបានតែ 2-3 នាទីបន្ទាប់ពីបងប្អូនបានទទួលទានសម្បកដើមអូនតូចបើកមួកនេះមក បងប្អូននឹងមានអារម្មណ៍ផ្លែកជាក់ជាមិនខានបាទមានន័យថាធ្លាប់តែ1-2-3 នាទីចាញ់គេតបាត់ស្រាប់តែបានទទួលទានទឹកអូនតូចបើកមួកនេះហើយស្រាប់តែបានបួនដប់នាទីម្ភៃនាទីសាមសិបនាទីក៏ថាបានដែរបាទហើយថែមទាំងរឹងមាំបាទសាច់ដុំនឹងគឺធំៗហើយរឹងមាំ បាទធម្មតាមនុស្សតែរឹងមាំហើយគឺមិនងាយចោះចាញ់អ្នកណាផ្ដេសផ្ដាសនោះទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងបងប្អូនបរោះៗប្រកាសជាយល់ហើយបាទបាទតកតងនឹងសម្បករឹសរបស់ដើមអូនតូចបើកមួកនេះគឺមានអត្ថប្រយោជន៍បានជួយធ្វើឲ្យអូនតូចយើងនឹងរឹងមាំបាទខ្លាំងក្លាហើយ ឬរបស់វាក៏អាចជួយព្យាបាលជំងឺក្តៅខ្លួនឬមួយក៏រហិតរហៃដៃជើងខ្សោយអស់កម្លាំងធ្វើឲ្យយើងនឹងមានកម្លាំងកំហែងបាទរីឯស្លឹករបស់វាបាទស្លឹករបស់វាបងប្អូនអាចយកមកបុកមកលាបរងពោះរបស់យើងដែលកំពុងតែឈឺចុកចោលពោះអីជាដើមមានន័យថាញ៉ាំអីទៅឧស្សាហ៍ឈឺពោះចោលពោះបងប្អូនអាចបិទ ចំពោះក្មេងៗបាទកូនក្មេងទារកបាទដែលគាត់ពិបាកបត់ជើងឬមួយក៏គាត់ឧស្សាហ៍ហើមពោះបងប្អូនអាចយកស្លឹករបស់វាបុក
bà lia chỉ mùi nồng tật bẹ bẹ tới hơi dương bồng bột từ lợp cua rồi bọt qua tới nữa bà đi apply vinh bà apply với những ai bây giờ màu đam tật hô bà thưa ơi à cà rạ bà rịa mùl bà rịa mùl nó cứ nồng bạt tại mà đóng hơi bồng ôn đại miên à cà rạ bà chạy tôn nồng phơi đồng hơm miên đây thật cà rụt hơi rụt ho với nó cứ có bạt đại bà bạn nâng mình men thật chia đại nửa tê cứ bỏ ôn chia diêm nhâm tư lọt để đồng họ hot và có cắt bẩn thôi bàn trơn men tên và chắc là tháp bây giờ được bỏ đầm ôn tôi bà muộn đi và miền trơn men tên và dây bị sập bạc quân vinh dây bị thà ruột mình ạ vận tải khi nhom lơ dược tài chấm nói sầm khăn để bỏ ôn bỏ rõ và chọn bàn và dược từ pra tới đồng bầy chui đó là dương mùi phần này thông phong đá mình bài từ tinh thần nằm kì thay thay vô màu nhằm có dương ai thua ở ôn tô dưới nâng khăn bàn đôi kì đôi anh chẳng bà bà chỉ riêng thông mà đá thế cả là dương miên là dụ căn đã trơn ôn tôi căn đã chọc sau hai bà tòa tại dương chi diêm bà xoay xoay nhờ rốt thân nằm bà chung bình tia dương nâng ạ bà chờ rô nà chẳng ai chứ bà rồi tại trung vinh tia nâng miền ấy vô nâng đồng bằng na miền play đào môn tôi bạc muộn ý có bông phôn vô màu prao màu đồng bằng na miền rèn bay xó có bông phôn prao tới bà vì đâu có nhóm miền chơi tràn bà chung rơ tràn miền tên hay bông phôn khá tha ê mơ lục rù nhầm xong xua lục rù tình mà thân lục rù miền tràn một lần à mùi ná để việc xạ xích bạc cây lịch mùi ở khăn miền tên bà nhóm mình ai cầm nát ở bằng phôn bàn tay bà nè khá sau đây riêng cai được bọc quất cọp nâng đầm nít từ nè khá cọp nâng đầm nút từ bà mình đôi khi tê bà đôi khi nhóm vô tháng năm màu bị bị tây thay bà mà cái chóp buồn đọc mơn nhằm ở trữ đo tầm mà trữ đầm ba rực ti bà nè bên chân với nhỉ hay nè khá nhóm không phép thay đầm ba rực ti à nhóm nhằm tới bàn phò lỗ nè và ngợp từ tu ôn tôi bao nhóm nó ngợp từ tu quỳ rót bực thần đồng quạt nhầm tam ắt trừ một trừ ẩn tiếng bài so vĩnh ngà nãy khác có thể chơi nằm và tam từ khum và chăng nè chung rơi bằng phaôn miên trơn công toàn a lo sừng khum và nữ dương cả na lo sừng khum không chỉ vật thấy thưa vậy còn mình thưa vậy vậy còn mình bàn sầm rạch đây bà miền này thay dương chập cho chành dương chập lẹ bằng và cả na dương khắc cả chi diêm hơi thưa vậy có mình sầm rạch đôi kê đây và sạch đây chi diêm cùng bàn sầm rạch và sầm công bồng bào cài lô cùng đó đôi bạc thân à và nâng ơi bị sầu của rán miền chỉ tràn và ao dương thưa tam và ba cái nhóm ngày nay đôi giờ riêng cả vây mình tới chứ và xong mà chia sẻ phong bóng phô na để mình bình chất nâng video để tô nâng bánh hà sọc kiếp lực phê ní và xong mà chia sẻ phong và khơi hơi có ô rùm lông cháu tới bà mình bạch mơ tê tại bờ sân chứa bóng phô na để quạt cầm phung nguyên bánh hà rương sau ôn tôi ní và có dục chất tục đạ mơ tới thua tam tơ và thân năm ní mình tới gọt bà nâng thân năm xên tiết đấy mình miền này tha không mùi chỉ vật bỏ dương lực lên ấy mình trừ mà đạm mà đón ba với công tật trừ công tật chuột là bỏ away đại về trừ đường thiệt bỏ dương thế bà chẳng nhầm miền tây phần đằng tây video bỏ nhầm tẹt tàu đường năm bà chui đò cầm lăng bờ bà chẳng có sôm côn hay sôm chun po phục mai bỏ ôn được ở khnì ở miền sọc phìp là ở cầm ở miền chừng ngừa vây vây mặc biệt biển này sao hãy xong complete và chui chạy like chạy share chạy subscribe đón video rồi bật nhầm phong đầm bay chia cầm lăng chất thưa video thay chạy chun phục mai bỏ ôn tu sơn là thay cái đầu tiên nó bên nick nhầm xong ở cún xong chấm riệp liền bắt bóng bóng được ở khnì thay nick nhầm miền thanh nam một sập bồ rán đại ai vô một chia ba chừng ngứa tu tử bà mình tha bóng ôn miền chừng người gặp bè phủ viên rư cò bà chừng người thơm bà đôi chia vào phê A B C nắng chị đớm bà hay bóng ôn đại miền bánh ha rồi liệt tầm rong nôm bị bà bọt chương tôi bà bọt
bật nhức nhộp rồi có bật bật tích mà đông nó cứ ai chơi phía bà bán hơi bọn ôn đại ca chung rư đông bát bà hơi rư đông chồng mô bà à lẹ xì đông kích nông đầy xe bôn bà thị lẹ xo so dì đám bà sắp xong tại ai phía bà bán thì ọc bà miên chỉ trang mục tiết đại khi mình ai riêng rộp ọc bán bà chẳng bà xin chị bọn ôn miên chùm ngọt để mình lư chú chùm ngư rồi bọn ôn được khăn ông gần chọc thân nằm rồi bọn nhóm ní có ai khôl màu xạ xua khăn nhóm bán bà tạm rồi dạ lấy tù sắp xôn cao bà muối ha bà muối ha cốt bì học buồn mùi xài tiết xôn chật sập muối xa muối cao muối bay chật buồn bà chẳng bà xin chị bọn ôn chập ở rộng trong bàn thân nằm ở sốt bà rán khám ai vô từ bị xá bà xong mình chơi tâm lệ tâm nôn mà khi nhóm bát đời cái đấy xong nó rỉ rỉ và nó phải nít khi nhóm xong ọc côn xong chùm rượp liền.